Ke bor tam tam saka no nang hanya bagai da buri rong mani thepainya chinta mala nang thakdi kintu thakdi apsano sanai Hello, hinken rok bai tong bai. Kha khai norok joto kaham kurung no tong bai na nei. Hai no kaham kurung tong lai di buibe wala slai tang lai di. Tai chini video rong nai enjoy khai di. Ungkha hinke okok rong na saito toni oi. Debra saito thangya karoi, yagra saito thangoi tini ni video no chenglai sinai. Ajkalo sabo bai sabo ni controversy choli tong norok to joto no kaham ke saimano hayada. Likhumu mala bai buri seksi ni controversy. Hai nungdang biang biang ulda bulda ro sai tong no. Cinta mala bai nang chini controversy si boro likhumu mala bai buri seksi ni controversy rok sai tong no. Dol rok obang saya do ani bising ni pholasi saubo tam tam sachi do ang je sana mujung sa saya bo biang biang ulda bulda ro si sawong kyang hetai tam khaisina hino. Cinta mala bai nen chini controversy choli mani main karon kha o photo ni kogno tuyoi no borok Facebook o phaioi khoroksa no hamya hinoi reply ri tonglayo hinke borok Facebook o phaioi tamo buti haike video sinamoi khoroksa no hamya hinoi reply ri laika bojong gisa nailai ang simi yable dunia ni jotto facebook dunia ni jotto borok se nini photo no nawoi jani jar profile pic jani jar whatsapp status jani jar facebook story ronai rolayo share khaine ro khlailayo jotto no tabu photo angkho ang are tamsa bini photo no nawoi dunia ni joto borok whatsapp status facebook history toni wo lekhumu toni nai ang bini photo no nai sikchi maya rok no are nung khoroksa bini photo no nawoi whatsapp status facebook history rok toni khanke bui joto tonnai haida tamo dunia o tongnai joto asta borok rok no kento sari tongkhaba nung ba bui mani khogoi manjak furu ang simi khogya borok bo khogo hunei dosari phunungnai haisi bula inge nungni ji gosna ge gosidi ta tai tamo dunia nasta borok no khiyasi khurui tongkhaba hindo lekhum fuinai ma kini ang nong buskango nukjana musingya phuna ma nukja khata man hinba kaisa photo ani barelong tamani tui ang o photo na ang sitite khlaimani yahni ang social media o phai saisi lekha oh haise doa konang mani nakha o photo no nung situtui khaimani yahnei haifana oboni sikang o video kisa naidi tarpore salainai. My name is Baba Mala Debrama, Miss India Peace Pura. Iko bo kitamo sadi thajing ni kogno to ang bar dikha photo ni kogno to ang nalia doa kon sachi de bo kitamo hinga bo tabu go chi sidi tabu ang saya ni bu khusi sawo je mamani hinai lekhong fuinai ma bo si sak no Miss India Tripura nei gosi tongo naila in lekhumani Miss India Tripura nang angle nono kisa samani se pujong mani buri ba buri ni mote tong de hene ari bai kodo nongke saime ade no tabuni borok rok no kaham saki hamya ma tongjago hinai hinge tai tam orok bono bujongan thang tong no nungkhe ro nungbo ni bagi kaham sakangke ani live ani chachi hinai borok ambagi ta sari borok no kunu phano borok no likhong finai rok no nakar samani ro angle no yable ang abun sikang na ang buri ble kaisa oh haise bai kodo nung kaisa buri haida hinke ba nung ba posu rok sing thangkana blei posu rok no se wak pun sui tok rok no se kaisa kaini rok ne goni jago hinke ba nung le saksa si phai gosi tong phayong kyamo kaisa buri rok nei nini kongni mote hingyamo kaisa posu huma haisi kala si uble abo pun phanong kha sui phanong kha tok phanong kha je sapano ta nung sia kongge khana de do borok rok no kuno dino masa mak noi hinoi goni jagya khoroksa khorok noi hinoi si goni o jemon posu rok no si masa mak noi rok noi goni o samaka pantok tui kai busuk video khlaimen tong kan tamsa phantok ti kai bisu video khaima tong o phantok ti video khaike yago tam ti video khaisa tam lui da ti video khaitamo. Hello everyone, kaisa kok sanam sungo. Sabo buslai kari oi hamo horiman sadi. Je buslai kari hamo horimana ebo lucky winner nai. Je buslai kari lama hornai bo lucky winner le o ungno o ungya bolang saime ya haifano bo suisi sikang ma ungranai mana ke suirok si buslai follow ge langma ro horu hinke are nuki public no sude buka nei chong nung buslai follow ge lama hor dingke borok lama hor tongnai haida do haija tingke ang mono kaisa challenge diwano do nung bo khoroksa buru hinke lekti nokni ni khino chawoi phunuk dijuno hinke ang bo chongai nanai nung bo khoroksa buru hinai jodi nung chai phunuk maya hinke chungwan chuk sinai nung bo khoroksa musuk buchlei hinai dolrok tamja borok hunu borok video ni mungoi nangnang ya question no khai tong phai naila video khaina bogoi tei content rok manje henge ba haino nangnang ya question no khai tong phai gata tei tamba boni kamba Ang selang matui ko berong no masa kai ano ko tuang kami kamu selang matui. oh haise nungke buri mane usungjang ya ta khechila singna musungjang tong chuo ayang go cinta mala khechila ngwa achai mani chacha gyane bagoi buri ingna musungjagoi buri ni mani rok thebai nakha bokhe buri ngwa achai mani ungyane bagoi ta khechila singna musungjak tongkha bini kogni mote hingke botabo buri ingoi si bin dol buri rok no mokol chungoi tongkong hingke bojori chilangwa achai khangke o bin dol buri rok masa ke paibai khamung kubui no
bo chilang go acheli bahasa ham kandi jodi chilang go achai khangke bindol buri rok no masa masa ke ok phangui ton bai khambo dolrok ungkha tini video asujaro no malai nene rok bai ketal video no sajak tongkhe like khaidi comment khaidi tei video ketal phaina rok ke subscribe khaina tabuk bai di ungkha thangkang bye.